Ia vi ia le tua a fitai le lofa malanga le le tua ua tai mai foi lo tu soifua ia mis foi so manto ola ua o bia manu foi le nei tu la fiafi o le nei foi sa pati. Haleluia. E ane lava le nganga o le fa fitai le tua ua na le se noala tai inga ia ele mafai o tatu maua le nei tu la tai le tua lan fa malolonga yo tatu tino mis foi ia o tatu ngang fanga ina foi o tanto mafo fau fa le nganga le ni aso ala ina upu forfola ia lava le lofa mala ngale o le tua. Haleluia. Au le neva no tau te fata alo fatu le pa ia o le au fa fonga le sunga i fa fenga ma fatua no fa tofi ese le so se fata fai taulanga wale tala ino le fina ngalo le tua ia te nane foi le mamalu ma lo la slasho le tato tunu ia te fata alo fa swafa manu malo Yesu Kristo fa felo ia tua ia te to malole on sai ti foi mo fai va malo foi ia fa so ngol ne fiafi ia le ua amatalia foi tato pokalame lunga o le tato wala ata le nei o le Global Kingdom TV channel ia o lo fa pe ona va toi pe ia upu fa malosi le aso male aso ia le nei lai tu la fiafi o le foi ua o mai foi le so atau mo Kristo mai Wellington ia se mori atu foi sina savali o le ase upu fa malosi mai le fioma pa ia le atua ia e tapa sai foi le tato savali ngore nei foi va yasu ia ai le nei tula ia la tu ina tu se uso ia sunga le tai nei ia ulale na fotoa ia na tsamia se talo ia matel tato pokalame Tato wifoma talo mato fa se tele lava tama ne ia vano le lei ma le mata ngo fie sauni fo ima tape nei na boy mato me i mato le tua e fai ma so atau tau la fio ke riso e molina lo fina ngalo ile nei e fiafi mato bala au ngang pa iai lau fa ungai te ima ua le e fiafi sili lau fa unga al fa longo lau fa nau a bea lau upo se toe fa manatu toe fang e ta pena i peo mato tangata fa talitali mo oe malo malo walata la tamai mato olanga fo i fa ngaina mo oe malo ke riso bala awatuaile nanga pa ia ya fio mai tato ngā lue fantasi mo oe leia fiaf e manui aia mato ngā luenga ia tu mau ia te oe le viinga e mato mau o fa mnianga no o Yesu amene ma mene ia le li fatalo fat foi lo sunga alo se fua velo mai lo ia sunga le tai sunga vale amen e mai tau tu foi le matango fio lo ula ia fa fala le tu la tai i furi no mai e tele ata i me fai ula fala e pe le ne fio sapati e pe wa o winga le e pe se winga tau o fai e o no podi me lo ula fala le la fio matango ia la ngai figitale ngana se ta ia fai ngata e o sil fio foi ba o feta lai foi pe sa ngola sunga pa yo ia fai ngata ia ta wale le ngana sa fai ne alofa mai ile atua ia tato ma fuanga foi le o foto ni fia ia pelo we pe o e vai mata su ni fia le tau matu sa fa matalanga ana fa pela o mai marofu ta otto le foi lo tau au fai ta po kala ia se uma wa malu ia sa le fa le tu tatu ngan sa mon ni beso ia malu lo sa ia fo lau le langi ma ia le tu tu sei ele se foi le matango fie va tai foi le tofa wa e male se au tu foi o mo fai ona fa au tu ia ile ngana sa mo ile ni foi va yasu wai mana e foi facing ta tala le titi ana le te mo de va yasu io au ma tu foi ale va yasu ngana sa mo ia ile foi ta tu tal no ia tu langa o tapu e no ngana male io male to foi no tu langa e pe ona ia ile tatu ngana sa mo ia faafetai le atua auā e iai ale manatu e pei o se toe fafagu i matua io ia tua ia nisi o loo lala i nisi atunu ape o le aso lava ia o loo faatauaina i nei niusila i te lopo po aluga au mai ma Australia ma nisi ae pei o le agaga o lau faamatalaga o le manai e pei se toe fafagu i matua i le faagaina o le tatou gagana amen ia ua alona uiga e pei o gagana ia o le mea alofa foʻi na
na mai le atua. Mo tātou I loa ai o tātou Samoa. Ia. E mga ia sa lilia, o te loe le se por kala me fa pe Australia. Ia. Ala ba le foi la ele fa pe foi nga le Samoa, le nga Samoa. O le la bea umai en Pasifika, e mas foi te me. Le aso le. Le so foi Maori, io e. Tonga, Tonga, io e. Ia e, ma ia tala se ua fine nga le la to foi matanga. O ia la sa te tai, tu se mai le na fa Samoa. Fa felo e foi el nei ila si la to a fai o po si fai bangalia po si a fai lau o le Samoa la alo foi la ngatala I se o fi fa fetai a o e fo sa a fa Samoa ai makua yo le lo fa Samoa ai o ke manga o ia e foi le manga o ai fai longa I tu Samoa fa a se on fa la vela ia bo mo tu le te langa ua nga na Peritania e me foi le te mia fai nga venga ile foi fai boli me sa tala tu le fale e oso mai ka me ki sai nga le lo por se fulu I fitu anga se fulu te sa e fatalo fo mai le ya te a wili nga na Peritania ka umale nga fatalo fo mai fa filo ai pole ale me ai halu lo mga ngasay nga o yung matu polo nga grandma polo pa peso pa ya kele ala foi la foi ele tanto ngana pa tai foi tanto foi kalesia ya pe ele ma foi ana tineia le ngana sa mo to no tanto foi ya nga sa wala bane ya tanto fa na tup wa ele Paul talo le tua ya au manu fo ile alo ato se tanto tu fa na tu no le ngan Samoa so se fale a onga ya me se fo yo communities va nga se ro lanto fa na tu ya ile manu ya fo yo le tu le ne va yasu ia fa mana to fo le tu to tasil nei ya bo nei le aso mo uni ya le fo le fa ma man we tai au e fieni aso fo ile ngate iso tanto no wa me se fo ia Mantanga sa mo tonu fo nei pito no tanto te ye ya ile tu ai te no nei te ya la ta sa vale ya tu la sina mata upu tante fa ke tu fa e fo ile ne fia yo mai foi so fina ngalo ya watu se manatu ya ta o se tam fa ya malu le le tato sa ioi wa malu lava te pu ina le fio ngale tu ya mala le yo fingo fia fo lo tanto ona amen fo lau ilangi mai pio nei le ioi pu fo tato no nei va yaso ya o le tato mata upu le ne fia na ua e sila mai lunga o le tato screen ya fa autu ina se tatala no ngale ne fia solo ia pao Yeriko solo ia pao Yeriko ya o le tusi faitau ya o le Yosua le nai ono ya al foi upo ono anga ya tu foi upo sfumatas ya nai foi upo nai o le a o mai sina nai manatu fo ye tato tatala no ye ne fia ia mo foi sina fa malu sia mo tato le suma manura o foi le mat ia si foi mena po de lo fa sa mo ia o le Yosua le mta upo ono non foi upo ono ile foi upo sfumatas Pai tātou tus whaitau nei a fiafi. O na malawina lea o whaitau langa I Yosua le anteli o nuno. Mana whai atu I ate I lantou. I nā ave ia le antola au le whea ngainga. Ma ia ave whaitau langa e tō fitu. O puo e fitu o le iupeli I luma o le antola au e Iova. Wa ia whai atu fo I le nuu o atu ia. Ma whaata amilo I le ai. O e o sauni I le taua I o atu ia I luma o le ato la awa Iova. Wa mawai atu le upo Yosua I le nuu. O no atu ai lea o whaitaulanga e tō fitu e ave e I la tōpu e fitu o le iupeli I luma o Iova ma la tō I lia pu. Wa muli atu ia te I la tō le ato la awa le whengai ngā Iova. Watu foi e o sauni I le taua I luma o fata o whaitaulanga o e ili pu wa muli atu muli au I le ato la au
o sa vavali faitaulaga ma ili pu ua fai atu foi o sua i le nuu ua faapea atu aua nei outou alalaga aua fo'i nei lagona outou leo aua fo'i nei tautala lava se o i le aso o te fai atu ai iā te outou ia alalaga ona outou alalaga ai lea ua faataʻamilo le ato la aua iova i lea ai o le faataʻamilosaga e tasi ona latou o mai ai lea i le togalauapi i lo latou momoe ai i le togalauapi ia faamonia mai le atua e tusa ma le faitauina o lana afioga ia tumau pea iā te ia lona viiga e faamau ia le ali faafetai lau suga mo le faitauina o le tusipaia fo'i ma le tatou tau praise the Lord ia le manatu e o se tala fo'i malamalama ua lau viloi fo'i le au faitautusi ia me se fo'i le au failauga ia ma le au faitautusipaia ia i lenei lau fo'i tala o le solo ia i lalo pao Ieriko o se vavega na faatinoina e le atua amen ina ia faataunuu ai se tasi ona folafolaga ia la le solo ia i lalo pā e aunoa ma se aupega na faaogāina se vagana ai le alalaga o le nuu ma ia ena sau lava le atua e faatino e le manatu lenei tulafiafi se tase'e ese laʻitiiti ma le tamataupu se tāo e ona o le toʻatele a o le ʻaufailaʻuga ma le toʻatele o le o i matou lenei o loo talatalanoa so'o i le pā lenei o Ieriko na ona talanoa ai ai leʻi tuvae ai tono o Ieriko ai akalagoa mai ngai kua o Ieriko pea lau e pea ua umaga sopo i le siko Ieriko mo pea lau o tui totono lau i le o Ieriko ona iai le manatu lausuga e manaia ia ona lausuga le ua uma ona e malaga fo'i Isaraelu ia ma e taga'i ai tono le ai e se faafesili ta'amata ia mo le malamalama ma le silafia le tatou amen o le ase va'aiga i totono o Ieriko lenei vaitau auā o le manatua e le gata na fa'atafunaina ma solo ia i lalo le pā fasiotia le i latou sanonofo ai ae na toe fa'atō fo'i e Iosua le lauelele ia fai mai aua ne'i toe iai asikasi gati toe atinaina o lona uiga o le a sausilasila iai o le sa e sopo'ia le vaimea lea o le a sausilasila o ani foliga o Ieriko ia le taimi nei faafesae mo le faafesili vaiuga e tusai fo'i ma le tatou fa'asoa lenei afiafi i le nofoaga leena ia solo ia ai pā le aga e telele ai o Ieriko ai o le nofoaga alega o ia i le nuu o ia Iosua ma lana autau ia ua toea o le faitoto'a o le mea sai ai le keiti toe ala o le pasi a simaga e totoe mai le taimi lenei o lo'o iai ai o le pā atoa le si'omia ato ua solo mai lalo ua leai ama se mea o iai e le o iai fo'i se fale po ni tagata o nonofo ia i tono le mea tonu a lena solo ia ae o lo'o iai le fale'aiga e fa'afesaga i tonu ala ma le faitoto'a e iai fo'i la le vaiga e tafe ai ua fai mamata'aga la le mea le pe tusa la ma lau fa'afesili e iai la le fai lea fo'i le fale'aiga la a ola lau tuisi ma olo lea fai la tau mafutaga i mamata la sikamai uso tamai faitoto'a sima faapelala e kusilelei ai ati Old City e ta'u o le a'ai ua ia o le ai fa'atapuga ae puso o le a'ai ua leva Old City puso o le a'ai ua leva ia makaulia ua leva ga le kaimi o Iosua alae o'o mai la nei a o tua mai la o le lau ele fo le a'ai ato o le matua e mauai le mango e mauai le fa'i e mauai tusa la o ifo o le e sapalai mai ele le ato le date ia wa ai la ia e ta'u e tātou o mo meo o Niu Puma ia ola se fa'ato'aga niu ia makaulia kasi la lea o tamao aiga e kuso o Ieriko le taimi e pei o se e pei
E pe e mawalunga ia Yerusalema. Mawalunga ia Galileia. Ai pe e ifo mai ngai lalo sa wole. O le mea fo la ngai mafanga e pela Yeriko. Ai onga lo fa avsi. Kusa o la sa o al kuspai. E le ia ma se mea o mafai o nga koe ola ele. Kusa le ai le solo ia le pa. Amen. Malo. E mai tau atu i le whamatala ina le tusi. E uma Yoritana, so po ia Yoritana o atu le tau atu Kitkala. Ia. O Kitkala la ina o ina o se pitono o Yeriko ia Kitkala. Ia, kusa o le. Wale nga o kusa leo so mai le no o le. Wale north. Kusa leo so mai o saute. E o so mai la la wele ele ngo so mai ele o ele no Moapi. O so mai lo kolosi lo Yoritana. Tau lole ele i Galilei o i Kitkala. E makaulia la esele ngo Kitkala sa iai. A fako a fa ngo i Kitkala inga ua po la ua piele ngo. Ia fako a lole i Yeriko. E folinga mai la. E senta mai a Yeriko mai lunga ilan. O i foi la lenga lenga fa menga tele inga o ia ita i Roma. O le au mga ngofo i Yeriko o ngol mafangfang. Amen. Mana ia. Tu sala ia wa o inale sa mo to fo ia. Ia le malanga le Israelu i le suasusu mali male mai si mea le lo fa pe lo tafe ia o ile sa mo i ave esel manai ina Kitkala ia mata pena i lo o le sifsiri mo le silafia fo ia. Amen. O le afoi nei. O le ase afianga o le anga ia tule i tutono Yeriko e o i kanana. Awa e pe foringa mai. O Yeriko ele o nofanga le finangalo ye le tu. Pa le bele tam fai o tale pe la lo pa. Ia. O le ase afianga o le watu Yeriko o le me o se awala ya lo na nga i le no forforaina po. Ila uba ai ia la ubo o ia. E kusa e sau mai lunga i Galileia. Tau mai le Samaria. O so mai le awala le tau mai lo le Yeriko. Makaulia foila. O le ai le nga ia. E tasi alfa i sto. Ya li kom sa faf. Ai ongo le sau ko singo tangate o mai mo ko le ai. A la wele elio Yeriko e tele. E alula ilalo i fefoi. Ilalo Yerusalema. Ai o telo. E iai le mafua anga le leia o le atua nga mafua. O nga solo ia le alpa. Wa leta umai nga o Yeriko nga iai pa. A makaulia la o le wha moe mo le fina nga lo le ali e whau pa i la loi. Yalu Yerusalema mo le pui o le ai Yerusalema. E voli nga mai auange i wha alua inga se a ai mai Yerusalema. Le si foi mea. Makaulia le tatele io. O le wha ko ingo i. Mua o le ai. O le lawele ele. Lua o le tamao a inga le sa mau i ko. Tolu o le whawhinga le sa ngo foi. Amen. Ai mata foi la le taimile. Ia kaimina na o le mwhainga o uile a wala i Samaria. Lango logo sa. O mai lo Yeriko fa sa o lo silo Yoritana uie ko elisia wala kami o inunga i Galilei. Isa senta la i onga o le tamao a inga le sa yai. Nuko li fo tala fo le fata o tole. O le tam o le deri le sa u al ese mai Jerusalem mai alu o ai fasia ila. Io se Italia pleto so man fa sibi. O kamau ai nga se esko ingo el kana o gau ke to i le la o ba fa foga ye i o puseri o ba fa foga tu la ngole fa to du ngol me to fa ya vi ele tu man to foi la le pale o Yeriko le sa pipi ya le sa mau i mal fa le sa no foi le io il tene rava le la na tingal be vesi o taimi o tau ia ai de mafai ona ngalo le polo misi fo ina tu ina ia rava ia mana tua mato mala malo ai ia le la vasa le mafai ona
ona ngalo ia Yosua sa to ti ngalo vesi o tau ma tangata na taimi o le fatafu nei ia fai mai al kala Yosua o rua ia nga fai ara ko o ia mai ia o ia mai te de langa ka o tenge ia kenge ngale nga au le nga for tanto ia ia vi ia le tu fafta ia tonu la o le o tau bavala mai le vaenga le ele le ia tatu tata no ia ia la wa yesu tatu mal malama le tulanga o ia Rico nga ke o ka ko ala langa ia fai tu ia ele langa o le ele le sunga o le wa tu vai ia me se foi la le fai nga malanga le grupo le la me ngai le la ona ia no ia la to le fa malanga o le ava ai ia Rico ma ia ona tasa le vali mai le tamata pu fa taila vai lo sunga la le mo le taila au di foi le vai o le paha o Jericho. Mantua o le o le mayo Israelu le o mai ai. O le o sopo ia o umana pe pese fia i le lato talinga sua le o umana fai. Ia. I le rua fua o le lau lele. O le nau ta inga i o Israelu o le fia ho e tono manuia. I le nuu o le folfolanga le o leva ona. Wa au tau sa ngā o wha longo iai. O le nuu o umana fai e faia mo o tau pe a fai tau te usistai tau whalongo i le tua. O le tau tinonga ma le polo misi le tua le sa tuu ia Israelu. Ia. Na tuu ia Abrahamo. E au mau, lau whanau inu ia kupitu. Ma vai tau sanga, fase lau. Ia ona toe fo'i mai ai leo mai tono lau lele. Amen. E fai mo lan tau le nuu uma ona folfola ina. O le manatu a lau Israel. A tonu e leo to ye se isi whawhita uli. Ia le o manatu le nuu ia. Ia ele i pau le mea o le olo i tonu ai le manuia ma le. Tamau ai. Ai ese foi le matanga o fia o le au mainga le tu o le upu mo le tatu o la au. Ia. So se tangata e fia manuia. Ia solo mo lalo le palna o vaenga o whawhita uli ma whainga tau o tantu whawsana. Ile au mai leo se o le manatu le na e fa autu ele tatou manatu fo le ne fia fima le tatou savali o le solo ia pao Jericho no winga tatou te va ai pen le ase malo si anga na fa nga Israel we solo ile pale a fai o le ale malo si anga e mana mia fo e tatou le malo si anga le solo ile lo pao tatou fa fita ia amen o le tu o le vai mo wala e pe fia ta ia se tala no fo le ne fia o mai ta por kalam o fa longo ile tua ia o ala va fita o fa fita uli o ani vai nga e fa feto ia le ta nga i luma mo le awa o le va ai Israel o le pa si mai le ma fai se poto ile fai se malos solo ila ia Pau ale mea leo whatari ai. O le asesi upu mo i lantou. Mai e leo se manantu mo mua na tantou savali nefia. Whalongo i netua. E whamoe fo i lale saunga le mua Israel. I le lei o le whalongo o le lantou teitai. Le lei whalongo o le teitai. Mana ia le sanga i ngā Yosua ma le ina ua mai ala to talinga sua fo tai au ai le Yosua tu fa fo no le wa tata mai wa ma ko ga loa ku ki kala le ia le mo lunga o pao o Israel o yo le o Jericho wa mata na loa tu pa la ya tilo Yosua ai fate ia la no ai le tu mai o tangata yo na ruma na lo ta o le ta kuna lima ia na fa mai wa tu mai tangata yo na ruma ile fa upuna suma tolu wala tala tane Yosua Jericho wa vava ya toia wa ilo atu fa auta wa tu fa ngai mai le tangata oilo na lima lana pelu wa sei na watu wa leo Yosua ya nteia wa fa pe atu ya teia peta to te au ma to pe te au ese una tali mai ile ai o le ave au yo na o sawa nei ona fapa ufa o leo Yosua ele ma ifo atu wa fape atu ya te ia leli e sa se me te fitalai mai ai I lau
Ona fetalai mai lea o le ave au Iova, ia Iosua. Ia e tō ese lau se vai I lau vai. O wā ua sā lava le mea te tū ai. Ia. Ia man tua fo ia tala no lo se vai fo ia kala mo ai le tua ia. Ia mosi. Ia mosi. Amen. O inga pi fo ni mai ia na ia la ese se vai tua ia ta tu te yo. Fe fila galo le tu. Hallelujah. La te fila galo lo sunga la mtana ta upu le. Na ia le fa tai fo I tatu fa so le fiafi solo ia pa Jericho. Amen. Ole Peila na maile malatu mua o tātou whaalongo. Ia le lei tātou whaalongo I whātununga maile atua. Le lei o le whaalongo. O le whaafitai fōi ina ua mawai le teimi o Mose. Tūlai mai fōi la sta mo Iosua. Ia e whaapole e whaafewhewhewe Iosua leanga o le nuu e te le nuu. Amen. Sāwa mai fōi Iosua I le whaingofie ngā lue ngā Mose. Ona ai foi le ile tu mai le angelu le e tu mai e fa malosi ia Iosua. Ale winga le tala le leo le fa longo. Le nga yele me lilo le mata tu ile ulu fale mai le no ma le o le taimi solo ia ile pa. O le me lilo le I o le fa tau no ino le finanga lo le atua. Le nga o le mata o po lima le fato a fai ile pa seka. Ngata mai o le taimi lao esele no mai o ia kupito. Ai mata fo ila ile taimi le kolosi mai ele no le sami. O le aso se fulu o le masina mua o le masina mua o le tausanga. O le kalena le fa e pelu le na suia e Iova ia Mose. Le mai avea le masina lona fitu le o apipa. E fai marua I masina ia te utou. Venga fili ele ma boy le se fulula I pe atau ia pipa ole filinga ole ma moe ai o mai inga wo kolos fa mai le tua ia Mose kango e fili mai ia tu ai nga fululua ia matai to tas o mai nga la kolos ne ngu a ho tonu fili le ba nga la ma e piki e ul fale ma ave ai o mai ile da upule lima fe upusfu. Fa mai o fai pa seka longa winga o tala so sfurfa. O le masina le o apipa. Le ngo la so sfurfa e fasi ile tamai mamoi. Le la e fai ile a reto ile fa feteina. Ta hau fia lole I male manai. Ai I ulwa I fuol fanua. O le fatau nuina le ele ngata o le paseka, tausaminga o le paseka, tausaminga o areto ele whawheteina, ma tausaminga o le ulu ai fua. Amen. So lea lau whatau uina I le tausaminga lea. E tusa ai ma le fina ngalo lea tua I to tonu o lona lau ele. Amen. A le langa ngā umar taimi o le paseka. Mataulia la. A tā whika iei. Ua fase fulu tausanga bona tupu. Karung ka milo le nuu. Le ala wa ulu fale mai. Le lopo le whaiva tausanga. Ai ulu fale lo no. Le anga le fase fulu tausanga. Ka te manta ile tāmata u. Ile upu lea yupeli. Ele, pe ata hoi. Ale maa ngai ala. O le lei o le whaalongo Iosua. Whaalongo Iosua, le whai manta o lima peritome le no. Whai peritomenga. Whaalongo Iosua, whai paseka o le taimi o le paseka. Whaalongo Iosua, o le taimi kaofi le manai. Kua kaofi le leia mo le manai. Leia ma sesinga koe fia ai le manai. Ale wa ai urua I fua le panua. Mataulia la. E se fulu aso. Oye, e lima se fulu aso. Mai le vā le paseka. A ngai le kausa minga le ole. Ai folinga mai. E iai ane me le leile. Mea silisili lea. Kato te mata. O le leile ole. Whaalongo na tangata leo Iosua. O le tatala o sai vai. Maka ulia la. O le whako kūka māloa. Ile lau ele o le whea ngainga. Na kūmo sei o ile.
lunga le maunga ho repa, o le maunga o le atua, a me ese o vai. Ai se ku le au vai le lau ele o le whengainga, o le lau ele pa ia le maunga o repa, ai o mai ai o sua, a me ese o se vai, ia makua e ku le au vai, i le lau ele o le whengainga, makau ni fo ilang, ia wa lewa ka tala noi fo le mea, o le o tau nu i le whengainga, vaenga lona lua o le whengainga apera. Mua e whato te le ina la whana. Ia la ua whale lua o le lau ele. Ia matu mo malau wha. Ia la ua whale mai la lau ele. Kusa o ale tai amu i ele kai ia. Ave e se o vai. Kusa o le ua makua. Osi le whengainga. O le ele nga whai ai o sua. Na ua e tu vai le ele na. O le ele pa ia. Ele pa ia. Ia po se so song ia le tu sa malta. Pe o le ngangana le tau te tai e le amatanga o le vaenga lea. Wha moe le saunga le mo le hu. I le wha longo o le lato te tai. Amen. E le nganta o le ua e tō malau vaenga ia i le tāpena penanga a Israel. E meise fo i o le ua tu vai o sua. E o ia ua le ausko ingo mosenga. Ia. Fai mainga le fai va. Ai whaftai. Oi. Whaftai o le ua whaau i o sua. Le ufai e mose le upu fo le masinga sa mo. O vai. E kua lau le o lo tu fo le lau le. Ia. Le la ua whaau i mose. E o sua. E whaftai. O le winga le o le whamatala. E yei taimi e luti ai ta ua i whawhitau le savalinga. Amen. Ona tale tua vanoa i le tua se i au mai le tua le ona malama malona sila fia langa ole va ai le pe ona va ai o sua. Ole ua va ai o sua ua ngatala na va ai ole palmela. Ia. Ole la ua mata na alu le mavo fau o sua. Pe fa fea o nga solo i lalo le pale. Ai whawhitai o leo on time mare o mainga o le taitai au lea mai le langi. Iyo. O lea na toi whamanatu ai ai o sua. E le ai ale, e le mawhai on tu lafo ia e le atua. A whai anga poro misi le atua e le amatanga. O le atua ana te toi whatau ngina. Amen. E le ngata lawa e toi malaulau va inga ia i tua mai o le tamisanga wa le o i tonu nei le no. Ia. Le o tāpena na pau leo le vaenga le ua vai ai po le ase whainga o le asolo e pale. Ai whawhitai o lea na toi sau ale ave au lea ka umai a Joshua le plano le mea. Amen. Ta umai a Joshua ia le whatatianga ma le ala fua o le au tilo ia i solo o le pa. Amen. E le ngata la i le whalongo te ta. Ai au fo ia i le au tau na whalongo le. Ia. E au fo ia i le au tau. Langa po le alava le lei o le whaalongo te ta ia vatu fo i laila na au tau i le whaalongo le au tau. Ma le nu o Israel. Ia e le au ngā lafa. Ai whaftai Santa Lia ele nu fo i ia upuma tūlanga uma i peona fofola Joshua. Ona iai le mafuanga. Amen. Wa whaama manu le tua ia Joshua. Wa i lungo Joshua le nganga o Jehova. So se me tau tala i e halu ma le mandalan tala e whai. E la ngona e so se tangata ia le upu e tau tala i Joshua. Le la na vatu e leo la fua o le tūlanga o le asavalia ele. Le aia ma se tala se sinfa. Au ala tau tala na whai na kako o le ale mea te whai mai ai. O le mea na whai. E se maanga yo se tala. Amen. Ioi. Ai wharongo umar whai au o mea whai a kon whai. E lame sa ua fo. Pi sa whai ngofi. Lea tia uia. Pi ai e vava ai mai o sua ile makaulia tau no mai i oritan. Ma mai le tala tuspa ia ua tau pusa ua tau tai o le sua le apo ia. A Yoritana. Longo winga ua pe o tai fo le kau fue le ta. Ia makaulia fo ila. Le va ai ile wa e bring up mai ya me sa tupu la to fainga malang. Ia. Sa va vai for kai o Mose yer kai mi Kolosia. Oi. O le makua ala langa o le ngua. Ai o mai pe fa faingo fie.
Lengo le winga o le upu o le tama lea, e whaolaina e Iova. O le winga lea o le upu Iosua, e whaolaina e Iova. Lungo mina mangai o le sau warga maloa. E et mai ai le winga o longa i Amen. Ele pe o isi tupu le mau ki mangai o le ngoku. So le, o le leanga i o angi o. Ai pelanga la tulitala. Lea la e pelanga. O le amai o le whaamalo si anga i a Iosua. Le lope kau masalo Iosua. So le lope whawhea. Ia makau lea ele ka penga ngi au kau le mo. Ele ngi mea tau e. Ngar koleng savali ala. Ngar koleng savali mai a awa o ia ngar sanga o le apo. Ngar pu. Foi le linga le whaunga le pā. Ia ale la mai. O le ele whaunga le pā le. Ai solo e kaunga solo le pā. Ale manga ia o le ngole au tau whalongo. Le lei le whalo. Au le whai aku ai whamai. Ia e whaikaria oi leo mako kongu mai le lau ele. Leo mako uru whale mai lau le. Ia pule loli inkia ia le mea ola. Ia malo, whaftai. O le vaenga mana ia le nai la umatamata iai. O le whalo alo fo i o le nuu ia Iosua mata tena. Na me tala ai. Mai o. Lenga ia le konu nga momoso e mai le. O kato. O reu pena mai foi mangase. Tawa ngale sang ngofo le situ. E makolinga mai nganga ba ia ngofo lo le yo. Ale lo le fa ye mose. Au ko ke ngofo I se yo ko ma Iosua e pai le. O mo o so soangi. So soangi. Le ala Ioi, ia wai e pe o le mana ia na o le ia wa o le sina mana ia o le tasel loto. Ila uia mata tu ia. E pe ana na foi sa ta wol vai na le ko fa to wina I vai nga le san no foi disi tu le vai e mai de o mo o so so ngi o to so ina yo to so la ko mai de le nga e fa pena o le fa me fa longo fa longo le yo ta to fa longo ye le taimi te ta wo se ta to o ani vai nga yo no tia le ta to sa valinga ma ko peru polo kai ka ko va vai de a singa polo ka le kiki ama singa ko ka o fila titi a te tu le va no se to fa longo e feta lai me le tu e ta to ye vai la o le to tu ala Iosua ma to va vai le no po le ale le fa fa yo no ta wa Ili se me fai ngofie, ele fa pe fai ka fai ka ko le ku pa la lo le o fu ka ma sa ma la ala tu I la lo pa le ma se me fai nga renga le se me fai nga renga le se ai vatu le va enga le la va va ia na ona o ai sa va li fatami ono aso kasi ya tsavali kasi ya tsavali mai ta to mana tu lo na lua ta tu te le ma fai se me te au noa ma le atu. Amen. O le savalinga le, o lo savavali fata amino ai le nuu I yaso ia on. Savali file mo. Savali au le pisa. Savali au le tomu. Savali au ne la ngona se leo. Ono aso. Na pawala to me fai o fata amino. O le ale mele o tonu ma fo fau tangata. Fa fenga solo I lalo le pai ngi menga sa vali. O le ase malu si anga sa vali le e solo I lalo le pa. Amen. Langa sa vali le. O sa vali lalo le fatonu. Pa wala to me fa vali. A fai o fai mai le tua na sa vali ya fa ono fa tasil ta mi sanga ya so. Sa vali lalo le fatotua. Sa faya male, aisa male loto mo walano Israel. Ele ilang una se leo. Langa leo umanga faukua ye Iosua. Mana ye fautuanga na. Aua ne yo to ala langa. Aua fo ine ilang ngona o to leo. Aua fo ine tau tala lava se ia o le aso te fayatu ai. Ya te o to ya ala langa. Ona o to ala langa ile. Vai mana ia ia le sel mana ia se sava dinga ta fa fide mo sel mana ia o ganga o sava dinga le fa Israel o ka pisa ia le a o pisa sel mana ia le
te roi a sa vali file e te la mona le tala noa mai o le nganga o le atua ia te. Ya se Amen. fa popo la sunga le vai. O le tāua ia o le whailoa i ngā Iosua ma le angelu lea. Den whai le angelu ia Iosua. Ia tō e seo se vai langa sāle la wile ele le. A tonu o le mafuanga le o so ta inga. O le so ta inga o le fina ngalo le atua. Le ave ese o se vai Iosua ia le afa au ngau tō vai. Ka pauanga me tau le la foi ko ke fa. Pau wale o le mea tau. Nga o ko vai. Nga o ko vai o le asava lia aile aile. Ma fo ang wale lopo le. O le tāua i o le so ta inga o tātou vai. Ma le ele o le ata o le whea ngainga. Ne to whea. Le mafuanga le o le so ta inga o vai o Iosua ma le lau ele. Ani ese o se vai inga sa vali mai ele ai. I oi mo api ma le bau. Onga o le fina ngalo le atua le la tatau mata atu ye. Le ingi me tau. Le iama se mea. Anga pau ale o le mea. O le whaavai o le maanga i o le fina ngalo le ri. O le a whai o tau ba. O ke longa ave se a. Ele ko se ese. Le ko se. Ai se fe so tai la. Le ele pa ia mata ua tangata pa ia le ngole no le o le fa ngau le tu le la o so ta ingele la ele le nga promise ai le tu malona bale la tu tama apela am ya e ke saue ko ke o mai e ko ke fai mo o tu le la ele le la fo ko afso ta ilo pa wala ko ka ia nga le ko sa valia yo. Oe, matua po ni sai mafo fo. Wa po misa. Wale mal nu. E pea o na utala no fo I matua. O le wa e vai nga le wa no fo fale to no fatu Iosua. Ia le tala le o ia le nga o fai ra. Mai ke lo me le pupu ni matu. O le kai biang fa longo po I wa fasio kia o ko. Ia. O le fa mate I na le vai e sa vali le nu. Fasio kia ia tupo. Holoma. Ya pai. O le tainya nga makolo ngonga I mena. So le se nga makua para ai mai nga manu. Matua fa vai ia yo matu. Bo matua. E le ngata nga fa vai. A o makwali swa vai. Ia. Nga o mai foi le matua la le wa yenge upure na le wa vatu Iosua. Le wa vatu ele au vai nga ele wa au ia le samobo. Le au shaki mo. Asies. Ayo o mai foi la ile kolosi ngole ole vai tatu yota. Ko fa logo mai foi le wa ia le tupo le o vai nga I no foi tono ye. So le kolosi me. Le me no foi no tupo il vai le. Fa mai ko ke roga me le sa vai do ngai sa do. Se fa penga u mal mele sa kupu I vai tafa yota. Amen. Nga makua I vai lua I ngale vai kafi. Ia oi la se ole ale pala. E va vetai foi la vitala. E se ma fau le o lo matuole o ra. Le wingo le opu ra. O le lau tele. E le ingata I kongo le mo ma fau ra. Na ma fau longa ai. Malolo manga I longa ai. Awa mai le tala. Ora amai stangata fo ilele faingofi. Ele leilanga vai. Le leilanga falo. Ba le leio langa falo. Na mai kau le leia ra ava. Ta malo ai ngala ko. Watu wasilonga falo. So ska malo ai asilonga fale o langa tala le fa ya ra ava. Ke lo le mo ulai o mai. Mo kau kia le. Ko si la le ra ava mo kau kia le. Agua kuna ta malo. Saules ta malo. E ke lo le mo ulai sa. Fa si o kia o mai tangata ia. Ko si la le ra ava. Alai mai ta wa ra ava. Le fai to ale. Le fai to ale. Ngai lo le ra ava. E apo ese tangata e fo.
e foulanga ba ai Ele Ma- yang kai kai. ele e foulanga ba ai vale makolia le fungo pa mai lu Ya. ole pasifo ia fiki le lima ia sa vai le so nga alwa che silo nga o tangata o i loa leia raaba ale wingo le tanga o le leia le whaalongo raaba nga whau mai ai i le karikongunga raaba langa ia wale langa whaalongo ma tau lia fo e whaile whai unga le tamatane i langa ba ai e whai langa ba ai me fo ma fo anga fo le se ka ma ava ma mai o tanke o mo langa ba ai le tamai tai e fua langa fai unga fai i langa fa no me konga langa fai ra apa le lei langa fa longo i tama uma yang alwa ko longa fa o mai lo marito lua i aso le na vave anga pepe i le loto ra ngai lo le lei ra e fou tanga tei e ese fou tanga a le sa o le leia fau mai lo le i kari kongunga o fa longo i le o mai el tau o ngolea le lei o langa fa longo Malo pafta ya wai o le wa mana ya o le vai ngana o le mori mau ola le ra avana le yunga makuai ma wa alta tonu o Joshua amen ai o se toe fa malo si a voli ya Joshua ina wa tula Joshua e ve mataitai ma nga ia tu fo i sopo ia le vai tafi o Yordana wa pia o safari ya Joshua o lawa malo silo na mafofau malo silo na loto ya mese pia no foi mai le manantu e dua le o le tanto o tule nei tu lafia tanto tele mafia lai loa Joshua o lai mau le tali e uia ini i mori mau nei ata ra ava ma vaenga o loa Joshua ai mau wal tanto no Joshua ele mfai tu la fo ina ele tua lo no amen o ani fa fita audio le la tu fita ya ila wala o le tu ana te fantasia te la tu e fa mai ele vaenga lo na rua le tanto tele mafia se mea pe au noa ma le tu lono winga ia ona watu pea le nganga o le nei savali o pa malolosi ma le pa mafia fia o Jericho o le anta lea o whawhitauli o tanto soifuanga wona o iei lesi whawhitauli o matua mafia fia alona o le mawhaia ka koupo le alwhainga o le awhaia iei ai o le anta lea o le whawhitauli e le mawhaia tanto na solo le pa lea o le whawhitauli so tanto malosi na o le atua o le whaatasi mai o le atua ia te tātou tala noa mai o tātou mawhawhau pe whawhea on whai awane a veo le whawhitauli ma me tātou te aia turo le mafia fia o le whawhitauli o le mafia fia o le pāo Jericho e peon tātou tala noa ai i o le poloka leo tā savali amen Poi mai leo vaenga lona tolu le tātou mta uku lea fia fi e iai al taimi o le atua na pau al whatonunga le na ave ya Israel savali kasi alta musanga leso umat ka musanga e ko le fatu tamastanga fali malo lo le ai ko ngala un mele tu tap ya ya ko malo lo le tap na mai tu au mo tu vai moris fo ya soltato sabali to suma a faye e sau se si tala no mai a te au se mea okay loa ye yo masal salonga pe moi poli le tala le ai ola tamata tu ole sau ole angelu kala ngo mai o su o ai la se ole ale maua songa lotu tele ma songa fia o ngo le o sau le angelu ele ale tua tala noa mai ai o su ma le fato nunga pe no ta e mas salo pe sau se so atanga tala ai asau lo la le angelu pe fola le e milenga panga tua ia kopo male la ino le ia kopo le angelu le never mai o kele ko wala o te ilonga ki fa mo ia mai atia e pi fa pe na tia tale tau moli mai tala le o le sau o le angelu e fa malosi mai o ya yo sua
Malesi meanga loko kele ai Yosua. Ole mainga ole whatonunga. Ia. Ole upu lenga ke loa kasile a wha malusi au ya Yosua. Ole upu Yupeli. Ole upu le Yupeli. Ole winga ole upu Yupeli. Ole wha sa olo tonga. Ale la fa mai. E ave o whaitaulanga i e tofit. O pui. O pu ole Yupeli. Ole pula ole Yupeli. Ele so ngai lia. Ale la safa ele whatonunga a Yoba. Longo la tulo la ia i foia. Yosu oi. Ele so nga au maia la vaile atua se fe au. E au ngoa malona mafuanga. Amen. E kele apu. Ale la whalonga ku Yosu. Ole pu ole Yupeli le fa mai. Fa mai le atua e whakonguinga ia nga au ngā whai lau. Oi. Whai taulanga. Ngā ko fiko whai taulanga. E fia se lau whai taulanga. Ngā ko fiko whai taulanga tofu mo le pu o le Yupeli. E kusa o lia te au ia. O se wha malo si au ngai a Yosua. O ngai lole leia Yosua. E le so o ngai lia le pu o le Yupeli. O longa uminga. Lewa ta umai a Yosua. O le sao lo tonga la mea le la au. Ua manu. Ka maloa Yosua ina na whaalongo. Ka mango malo inga Yosua e wale langa whaalongo i le angelu lenga la whenua. O e sau ma whaatonunga. E saunga. O le winga o le upu Yupeli. O le whaasao lo toina. Ia se so angi tusa malita whaasao. Antua o le. Ai me se foi o le na mana ia lau whaasoa o se toi whaapupula wa peila ona e sau noa. Ile so na ili hale pu. Amen. O le ili foi o le pu lea. Ia o le atale na o le awai o le atua i tono le tanu sanga le lefa. Se i longa tau te whaalongo wa whaale leva. Wa whaale leva o na ili o le pu. O le Yupeli. Pea o tau whaalongo i le leo le pu. Ona ala langa leo. Me vai oi. Alu a kova ya soia aso ono. Marka amilo e no mase. No se leo no mase langa. Ai ana leo o ele asofitu. O le o tale taimi o le tu. Amen. Yo na watu ele tanto manatu le na lo na tolu le tanto sabadi. E yai ale taimi o le tu. O le ale malosi o le tangata malona poto, malona iloa, malona silfia. Ai a whapea lava o le ale taimi o le tua e whato i lalo ai le mawhau lea le ata mai o le tangata. E to i lalo a. Amen. E le mwhai au na so na whamoe moe le tangata le lo na malosi. Nanga o le taimi o le ua sau i le tua. Whamai ao o lo i le aso fitu. No tau ta amilo wha fitu rola i. Au tau whaalongo noa i le ringo le pu. Ia, ona whatu au tau ala langa lea. E lai pio na e sau noa. Ua whaasau loto hina i tātou e le atu. Aisa, ona ua whaatasi le atua mai tātou. E iei le taimi whata amilo i le atua o tātou mana onga ma mea lo tātou tatalo whai pea i le atua. E ile mafuanga e lai ona turi loa peta au e le atua. Po tu maulo tan do tatali tonu mo tan fatu tua. Amen. E yeli taimi sau ile tua e tali tamana. No winga pe o se ata se fa malo si le ne fiafi. O le taimi o le tua. Ele ma fai ao na to loa ele ma fai fo na vese. O le ana polo misi le tua o le aso fitu. Au to fa longo lo o fa leva le dingol pu. Yo no tu ala langa le. O le ala langa alna. I to te vai ai o solo ia pa. Amen. O se ata mana ia telele au mai e uia o se pa o se ata o lova ai ai mata o tangata ai fa pena u male ata o fa fita u ia tatu te ia a fa peta tu te nau ai solo el pa tanto malosi ma tinei fa fita u le malosi fa le tangata e no ma sina tu o le ava no ile tua se inga lue me ia ile tua e solo ia le fa fita u ele ma fa ia ta u no fa a wona ngalo ia te oi a wona ngalo ia te tatu ile ia le taimi sau ile tua e fa tino lona finanga
Amen. Ia le, e si whapopo te tele atu le si. O le teimi o le atua. E tā ua ia o le whaswhaitau leu tā o iai. O le teimi o le atua e sa wafo le atua I lona teimi. O le teimi e tutongu o le atua. Ai mata la pe o na whafola antu le amatanga le ulu whale mai o le nuu. O le teimi o le atua ma le kalena o le atua le na ulu whale mai eile nuu kolosi mai eile sami ula o le mai o ritana. O le se fulu o apipa. O le teimi o filifilinga. O le tama I mamoe. A le filifili e le atua ia whaitaulanga. La tau te amoina le ato la au. Amen. Filifili mai ai maa. Denga o mai male no. O le taimi o le atua. Koe tā le taimi o le atua. Whai le taimi o le peritomeina. O le wha mamaina o le no. Wa le foto a whai il peritomeina. Taluna uma le whase lau. Whase fulu tau sanga montu. Pei folau no ta ua. I le taimi o le atua. Langa o le taimi o le atua ili eile le yupeli, le pua le yupeli. O le mataulia le la ua whai le tausaminga le o tausaminga o le paseka I le lau ele o kanana. Ulua I paseka le I le lau ele o kanana. Ai a reto le whawheteina o le taimi o le whapa iaina le na whamaina ai le peritomenga o lu. Toi ai I ulua I fua. Amen. O ulua I fua o le whanua o le lau ele o le whiangainga. Amen. Le taimi la lea le atua. Amen. Le lau whanonga piono I tā ua. O le taimi o le yupeli, o le 50 tausanga. Fato aili le pu o le yupeli, I le 50 tausanga. Le la tate baba I atu ai. O le soloina o lalo pao Yerusalema. O Jericho. O le 50 tausanga. Talo no esele no o mai o ye I Aikupito. Le la o tonu mai I le lola le pu o le yupeli. O le taimi o le atua, na ili ai le pu o le yupeli, na mafua ai o na solo I lalo pa. Ono lea, ina ia whaasa alo to ina le tangata le tutonu. Amen. Te lopa wa lewa nofo ya raava. Ma mafau I le matau tia o le noo le e o mai. O le ale taimi, le ale I tuasu. Amen. A lea langa, ta tangi lo. O le winga le o le pu o le yupeli le nga. Savali le ono aso. Amen. Na le ono ai tu langa ia Yesu I lunga o le. Al sa taulo. Ai mangalo lalulang. Ai ono aso na ta pena ai ele atua le foafoanga mo oe mo a. Amen. Ai o mai le whenga inga fou. La le ono ai tula na ia Yesu lunga o le santau. Mai le iwa I le tolu. Ai ola le tangata anga sala iei oe ma. O le ata o le whaasa o le tonga. A le ala tatangi I o lole le aso fitu e whaafitu. O le winga o le fitu, no me le fitu. O le complete salvation. O le sao lo tonga wa ato toa matapeneina. Ai mata foi le yeyo Yesu lunga o le santaulo. E fitu le leiba enga o le tino Yesu. Na tafe mai ai le toto. O le sao lo tonga o oe maau le tangata angasa. E le mawhai e se loto, e le mawhai e se tāpua inga, e le mawhai e se talitonunga. Ale mafuanga le na sa wa Yesu. Amen. O le solo ia o le polonga le ale palea. Le anga iei tangata o le polonga I tutonu I o. E tatau na whaasa loto. O le solo ia o le palea. O le taimi o le atua. Na solo ia e pa. Le anga mana o le atua. E fia whaunga ina le a ailea. Mo le lumanai mo Yesu malana whaamisiona. Amen. E mana o le atua solo le palea. Ina ia. Va aia le auno, o le avio, o le omea, wa whaatoina moai. Whama I ave I o I fale. Fale o Iova, ala li whaisa fale. O le ato lea, o le whaatoina, o mea nei o whaasaina,
mo le atua. E mata le taimi ngā ua tūlai mai tāni e. O vaenga fo i etu. Fa. Na whaasaina papilania ina ia, ta pena ina ailo na no. Matau lia fits full tau sanga na ave o. Ta pena me taime se me taime peresia la tau te toe whaafowina le no. Ta pena le tamo alsana sili. Ina ia. Whaasalo to ina Yerusalema. Amen. E ta pena Roma. E a fio mai asu o la ia ta ina Roma. Ea, e whapena o Roma la. Na ta pena i le atua. I le taimi o le atua. E a vea lona malosi. E fesoa soani i lea. I le mamoliina o le tala le lei. A o e leni lenga tu mai ai arsana le sili. O lona poto mo lona ata mai. E fesoa soani i a Roma. Ea, a wā le faa wawina o le tala le lei a kerisa. Ina ia o mai ia. I tūlu inga o le laluna. Amen. Amen. Le alau tātou ia. O le mafuanga le o le solo pila o le tala no atu ile. Ta i o le tātou whaasoa le nei fia. O le tele i o pā. Tātou mata tfoisi o tātou atunu. O la mo le pā. Whau ale o le pā le pāti. Whau le pā le pāti. Ia e pule ale tangata. Amen. Ai ai pā. E mana nia i le atua. E tau ona solo i lalo. Ina ia. Whaasa o loto ina. E iai lalo tina. Ra ava o le atale o oe ma. Amen. Tele pasa sai ti ai tātou. Leilona tala no foi mātou tāu. O a mio le tonu. E ha mio le tonu umai tātou. Tasi nā pā. O tātou a mio o le tonu i lumo yo. E mana o mia le solo ia. Aisea. Ina ia whaasaulo to ina oe. E beila ona whaasaulo to ina rā. Ia pensef so ani atu le i le taimi a le atua. Taimi o le atua. Taimi o le atua. Ia le mana ia lo tala ina o le vaenga le. E toi whaapupula atiri ai fo i le tāua. Ia o se pā whaatino. A iailo na i tū whaaleanganga e tāua le tātou o lau o nei le. Amen. Solo ia o le pā e pe o na tala noa fo i le sunga le taitai fo i o le soan tau le nei fiafi. Ia o le tau mawhailea ina ia whaasau ina mai tangata la e nofo polonga i tutonu. Ia le taimi o le atua. Le taimi whaasau loto ina i tāua. E wane ngalo ia te tāua. O lota iai la i tutonu o le ainga mar whanau o le atua. O talia i tāua Yesu Kiriso e vea mali i mau tātou whaola. Amen. O wane ngalo ia te tātou. Wa umon whaasau loto ina i tātou e Yesu. O le wa umona solo ia e Yesu le pālea. Amen. Le pasa tano fo polonga ai ma vea i tāua ma pule le lalanga. O whatauina i tātou i lona toto. Ia wa vea i la i tāua ma saulo tonga a Kiriso. Amen. I ele tua. Ma le vaenga muli o le tātou sa vali le nea fiafi. A polo misi le tua. E whatau nu lava i le tua. Amen. Le vaenga muli le. Le tātou sa vali ma le wha malosi le nea fiafi. O le pāo i riko o se tasi le o anta o le whatino ina o le whatau ina. O le folofolanga le tua. Wau tau sanga o whaia ia Abraham o lana o. Wa loa so wa loa tau sanga o. Wa au ngā tupulanga fo i le nu. A ele i mwhapea na ese le tupulanga le na polo misi ai le tua ia Abraham. Amen. O le polo misi ai le tua na whaia Abraham. A le tupulanga lo na tolu marfa. O la tole na e whai mo i la tole le nuku le nei. Amen. E ele taimi o toi wha fo i mai ai au whanau. Mao mai e whai mo i la tole lau i le ele wa umo na o. Fo i na atu ia te oi. Peo na o polo misi ai. A polo misi le tua. E i whai ai le tua. Le la wa umo na polo misi le tua e whamanuia ia te ita ua e ala i le toina mai o lo na alo pele to atasi e. A le wa uma. Umon whaatino na polo misi le tua. O whasa o loto i ta ua. O le o ta iai te tono la ingo le tua. Wa vea i ta ua ma whanau le tua. Le fo ila sa tau ma whai e whaatino ala na polo misi le na whai ia Abraham. A le ua tu vae Yosua i le lau ele.
pe ona e sa noa ula le taimi o sola mana ia Mm. o le tu vai o le tatala ese o se vai ai se fa pipi ia o vai le lau ele na o polo misi ai Amen. I lo tamao Abraham Mm. la se la ngona o Yosua i le taimi lea le wa e tu vai le lau ele wa e ai le fua o le lau ele le lau ele lea na polo misi ai e tafe le soa susu na le ale wa inu ia i le whanau e tupulanga nei o le na fai mo i la tau le no o an lava la whaingata o alu tau mo whawhita uli na la tau whafsanga e leo leo o la tau inu le polo misi na whatino e le tu na sunga ulale Amen. Ni ele la sa Ole. solo ia o pa i Jerusalema o io Jericho. Ma tau lia fo i tātou whenga inga tuai sa le mwhai o le tātou wo o le mea silsilo na pa ia. ya Ai o le mafuanga le o le ata o le solo ia ma bailua ina le ia o le manu manu. Le ata manina o lea ufa mei e pete wa tātou sa o loto e ufa le ata o le mea silsilo na pa ia. Ona o le toto Yesu Keriso ua sa elua ina i le ie. Sa i le manu manu. O le ata fo i leo le pa. Amen. A le mana ia o le promise le ale atua. Pe ona uta ua leanga i lua vaenga o le whenga inga a Peramo. Bua o le whaato o teleina o lau whanau. E ulu whale lai tutono ye o Aikopito. Ngā le tō fitu furu le aina. Ai o ese ua whaitau miliona le aina. E o ese la ua whaitau nuina le whenga inga vaenga mua o le whenga inga. Pe o le promise a le atua o te whaato o teleina lau whanau. A Peramo. Lona lua ia o te tuina atu le ele. O nau ele na savalia e ouwai. Ouwai. Savalia e ouwai. O le lau ele na oi. Lenga mafuanga le whai ele angelu ya Yosua. Abe ese o se vai. Ai se e kango soli le ele le or whengainga no promise e lo tama. Amen. O le lau ele o le whengainga o le lau ele le o savalia. O le promise le ale atu. Amen. Wa fo ini ia wai. Ai avayo. I fo teime ia e perfecta atu se au na le atua ia te oi. Ia peo fo se whaalinga le atua ia te oi. Amen. Ia tasina tai te loai. Se folanga ia ma se promise le atua ia te oi. Amen. E ia le taimi a fio mai ai le atua mfatau muina. Le promise silisilia le atua. Na mafu ai ona sau Yesu Keriso i le lalolangi. Ina ia, awana i whano oi, awana i whano i tātou. Nā ngā o pāia te tau ona solo i lalo. Amen. Tau le fili e whau le pā. Ina ia awana i o tātou wo o i lesi i tū. Nā ngā sa ia i le fili. Le ala sau makua whau wa le pā. Koe wha mafia fia le pā. Koe wha maua lunga le pā. Ina ia, tā ofia i tā ua i lesi pitu. Amen. Amen. Ina ia, awane o ta sao i manuia o le atu. Ia, te loe tele pala e te nofo ma oe. I ai whaftai lewa solo o mai lalo mātou pā. O lewa na fia na tāwhia o le manuia. Ia, langa e lewa whai na tā o le manuia wa ngau ka ma whai solo le pā. Ia, alea solo pā i le. Solo mali. Amen. Ia ke upa o sesi. Ia le whaalinga o le asakari. Le o le malosi, le fita le o le malosi. Alo o nganga o feta lai mai e o. Whapena o le malosi, angana le sa whamoe e Israel, sa whamoe fo e Yosua. Whamoe le nganga o le atua na te whatino. Apolo misi a le atua se mea, e whatino ai le atua. Pawal tame whai o le whatamu. Mana ia le upwa malosi fo ia ile te nome le tos fulu lo no fa pe lus fulu lo ini upu fa pe ya elo fantu ya yova lo tua ma e fa longo lo na si fonga ma ia e pipi ia tu ya te ia awa o lo wola ia ma le na te fa fu lo ina wasu
ina ia e mau i le lau i le ele sa tau toa Iova i tama o Aperamo ma Isaako ma Iakopo e foa ina atu ia ina atu. E sele mana ia o le alofa le atua ia Israel. I le tau togi e kupe o lo ngā alofa. Pa wale me fai alofa i le atua. Pipi ia te ia. O ala me o whamanuia ai a whai o tā sopo ia le pā. Whai o tā uia wa fisoasoani mai le atua i o tā whawhitauli. Ma tā uia whamanuianga. Tasi ale mea lai fina ngalo i le atua. Ia pipi ia tu ia ante ia. A wā o lo wola ia. A wā leo le mea lai fina ngalo i le atua. O whaine o tātou maua loa ula futi. Ai maua o nā puti le leile. Amen. A whai tāte sopo. Ia atu le lau le lea o Jericho ma whai mo i tā ua lau le awane i ngalo ia te utou Iova. O le tala lea. O le wha malosi fo i lea le atua na toe whai lava iei. Na topo na polo i nā iona teitai. Sau ia Mose, sau ia Iosua. Awane i ngalo ia te utou Iova. O lena au mai au tau mai le nuo ai kupito le mesa au tau nofo polonga. Amen. Hallelujah. Ia male male tusi le lua korinito e tolu o na fe fa lima male ono o lo yeni upu fa pe o lo ia te ima tole nei fa to tuanga i le tua talu lava o Keriso a wa le mafai pe na o imato o na mana tu natu se mea pese i na ia te imato a o le tua e mafai ia i imato o ia na sau nia imato ia te tau o na fai mau ona o le fe ngai fo e le o le tusi a o le nganga a wa e ale nganga e ale tusi fasioti e ale nganga e faula. Amen. Uma taimio tusi uma taimio tu la fono le o tanto ola sa tonga o tato ye tono polo misi le tu le nganga le tu na ye polo ina ia ana o ona fa sa lo tolo no ale o tato ye ile sa tonga le mai le tu pa wala le mele fina ngalo ye le tu lo nau e tau mai ia te tau na sina fa tua tate mo fai ai me uma tate mo fai ai o ani fa fitauli ile ta savalinga a wai le mo fai pe na o mato ona mana tu natu se me peisa I na ia te mato a o le tua e fai ai mato. Amen. No winga o ani pa fai na ta o tatu savalinga sa moa male au fa tua male au fa fonga fo le ne fia e leina o le tua tātou te mawhai e on solo. O le whai e so tātou manos. Toi tu ua sina wanoa I le tua. Se I wheta lai mai o tātou mawhau. Se toi au mai se upu wha malosi o tātou loto. Nei awani a vea le pā ma mea poloka ai le tāwa vai lele. Ia whai ma mea toi wha malosi. A wai tā ua. Wani I ngalo ia te tā ua o lo soifua I ova. O ia nei au mai le sao tonga mo tātou. Amen. Sunga pesisi fa popo ai le fa wina tanta au pule ne fiaf. Le whawhitei fo i le promise a whiangainga na whiangai eira ava ma le lo lua le nga o ma whailea ma le la tala e ile I e mu lea nga tu I e whoinai la ua le mai a lea a e sisi e fo ise I e mu e whai ma whailonga o le promise le atua I lona no le ulu fale I le lau ele. A tāpatu mata I le Yara Ava. O le tangata le na mana o le atua e whaasa uloto mai o malona ai. Kusala peo na uta ua o le lau ele na whaanto ina mo le atua. O le tamao a inga le iei le aulo a rio a pa mea ma le o mea e whaanto ina e ave le fale o Iova. Ma le tangata la lea. Ina ia whaasa o lo to ina le tangata o lo nofo polonga. O pia no ta ua, o le ata le o tātou. Ra ava o le ata le o tātou. A wa ele kau ngofi, ele e foi. Ele o se whai ulelei, whai wa Ibrahim. O se whai ua sini aku wa ngā māua lunga ma mātanga. Wharupe. Whaalupe ai I ra ava. Ai whawhitai o le lava le tūlanga o lai te iai. Amen. O le lava se whaalupenga I te loa
e pasia siai oe mato I lalo ai le ainga a. Ai vai le tangata na whātua tua I le atua. E ana le nuu leo mai. Amen. Nā lai o ngā kangoa e puti puti I tau fiofi tangata ia o tangata o le atua. Amen. Tele tonu fo I o le ata ngā o whawhengai ngai tonu o ngā luenga o tātou iai. Amen. Ea, e nā te longo longo mai se tala ia te oe ma a wale whapena o na taoso ai oe mo ia molona malo. Lenga whai le promise. Amen. O lea la tu ua le whaitalia a le whalonga ra ava o I lunga ra ava lona whaasalanga po lona maliu. Amen. Ale whaia foi le wali I lea le promise. O longa winga la e lunga la o le to o lua lea. O le ata o le whengainga. Bea ngā o si whengainga ra ava ma le to o lua lea. Amen. O le ata foi leo oe ma. E le mawhai o na tātou sau le ola e wha mabau. Pe a le o sia sau whengainga ma sau whengainga. Mai, ma le alo o le atua. Amen. O le tā osi ngā whengainga ina ua tātalia Yesu Keriso e whai mali I mwhao. Leanga o lona toto na solo pe bailua ina ai le ie o le ata le o le pā. Ea, e urufale ai tā ua I le mea. Mea e silisili ona pa ia. Ona o lona toto. Amen. O le leo lea na alanga I o. Ili ai ma le pū. Amen. E matau lia fo. O le taimi le promise mai ai le tu. E tatangi ai le leo le pū. A foi le fa mai ai lia ai le pū fa uma wai lia ai le pū o le tua. Ona fatanga ona tātou fale le I le taimi o le sitianga. Danga ngaili lungol pu o le maingol tu la fono. Tatangi fo ile matangi tele no wo a fio mai le nganga pa ia. A le la tatou tita pena pen fai mai ia Paulo ia Tesalonia ma Corinito. E momo fo na toi tu mai o e no tiu ia Keriso. Le la pa mai e lia ai le pufa uma ale atua e pe ona tangi ile leo le upeli. Olea. O le taimi e se itia ai I tātou. Le promise la lea le atua. Le fa me Yesu. A fai o te alo o te toi sau. Amen. O te alo e tā pena se no fuanga mo. A uman tā pena. O lana folfolanga. E toi sau ina ia. Talia oe whatasi ma. Ina ia tātou iai ma ia. Whatasi ma ia I lona malo. O lana folfolanga lana. Amen. Ele mawhai ona mamai. Pauli mea. Tā pena oe. Tā pena. Ai ai ni pā o lo e loa. O lo whai ma pā pupuni o oe male atua langa o le whai mai. Wa a vea tātou wanga sala e whai ma. E whai ma pā pupuni o I tātou male atua. A whai la o iai ni pā. E tatau na solo. Manue le ilia le pufa uma ale atua. Ina ia tātou sao I le ola e whaamavau. Wa sao nia ma tāpena ina e loa tua mo re tātou atua. Amen. Amen. Ahua ni e vele anga sala e whai ma pāpupuni. Ta lepel pālea. Aia. Maua se lua maafitanga le lua osi ngā whengai ngā maloa li o Yesu Keriso. Tātou te sao ai le ola e whaamavau. Ia se, toi manatu le tusa ma re tātou whaasoa lea fiafi. Mai unga. Maaftai, ia le ua. Mai o na watu se whamalosi fo I o le nea fiafi. Ai le mawhai o nānu fua le upo le atua. Amen. Leanga o leo ngā o le taulongolongo le upo le atua. Sa ili ai sia nganga o lo o fia maua sa o tonga. Whasa o lo toina mo le atua mo le whiringalo. Pefo nei whafonga mai nea fiafi. Sa tai tonu o le pāpui pui lea. I o na watu le nganga whatusa o ra ava o le ata leo I tā ua. Ai ua sau ale tua e sau se I whaola ave ese mai ra ava mai tonu o le pālea sa polonga. Amen. O le whiringalo fo ila leo le atua mo I tā ua le nea fiafi. A whai o naua e whafonga mai le nea fiafi o le ase mea o loka I lau sila antu I le atua. Amen. Ia pele I whaia fo I saurua o si ngā whengainga mai le atua mai Yesu. E vea ai Yesu Keriso e vea mali I mwhaola I loola. Ua ne e whewhe le pā o lo e vaai ai o le vaai mai o tangata.
Nanga ua nau le tua e fia whamanuia oi. Amen. Nanga nau ta inga leo le tua se I solo I lalo le palea. Ai se I sopo I antu e Israelu. Ia ona manuia I tutono le nuu o uma ona forflai. Whaila o e mana o e whaiserua o singa whengainga ma Yesu le nea fiafi. Ia ole mātou fia whai te talo. Amen. I talo leo lau lea tau tinonga I luma o Yesu. Ia maofo I na iailo wola. I whai ei o ia e vea mali I mawhaola I loa. Ia whate tai mai upo te talo lea mātou whai le nea fiafi. Hallelujah. Yesu kiri soelo mātou li whaola. Yesu kiri soelo mātou li whaola. Whaftai lau upu le nea fiafi. Whaftai lau upu le nea fiafi. Wana ngona e lau lotolo e wheta lai sa o mai lava ia te. Ngona e lau loto o e wheta lai sa mai ia te. Wa te tau lava o na usia se whenainga o te talia ai oe Yesu kiri so e vea mali I mau whaola. Wa te tau lava na osi ta whenainga e talia ai o Yesu e whai mo wale I mau whaola. Le nea fiafi. I le nea fiafi. O te tatala ina atu ai lau loto mo oe Yesu. O te tatala ina atu ai lau loto mo oe Yesu. E te fio mai ai. I te fio mai ai. Ma e fio tu maue. Ma e fio tu maue. Ma vea ai oe mai mo wali I whaola. Ma vea ai oe mo wali I mau whaola. Tate no nofo whatas. Tate no nofo whatas. Tate mafuta whatas. Tate mafuta whatas. Se o lava I le aso e te fio mai ai. Te o lava I le aso e te fio mai ai. Whaftai lau te lia ina wa u tangata sa. Whaftai lau te lia ina wa u tangata sa. Ia vea ma se tasi o malo. Ia vea ma se tasi o lau malo. I lau suafa Yesu Keriso. I lau suafa Yesu Keriso. Amen. Hallelujah. Talo le tua le ne fiafi e tu inatu ya te oe. Oe lava se tangata le ali e sa tautala tala I upo le ne talo lana lea tau tinonga o ofo inatu ailo na ola mo oe Yesu Keriso. Talo ya te oe awa nei. Tu ua e lau o fio le tangata le ali e. Iau noa mamanuia o lau o fio. Whapula ia te ia lau le lei ma lau sitsi. Whamanatu ia te ia le ali e lau toto na whamalingina. Wa uma o na whama ngalo I mātou le whanau o msana. O na mātou te talo ia te oe le ali e. Ia sia mia e lau au angelu. Ia vea o ia ma whamanu ianga I le ngata I tono lona ainga. E mai se fo iso si tangata e tala noa iai ma ta la iai lau o fio Yesu Keriso. E vea mali I ma whaola lo mātou tamai. O mātou talo ia te oe whamanu ia lana sāwalinga. E fōa ini mea lofa se tā leni le ali I e te whao ngai nai o ia. E au nai mo lau o fio ma lau fina ngana. Hallelujah. Whasino fo I se awala le ali I e wha longo I pēa. Wha e lui tau ina I pēa lo na ola au na ia te oe. Wha tupula ia I pēa lo na ola wha tua ia te oe Yesu Keriso le ilo. Mātou te talo le nei tu la fia. Wha fia taita mao no le nei ngana u whaloi. Lo suafa Yesu Keriso. Amen. Amen. E tina ti lo suga o. E I vaenga e tau fo una. Yeah. Manatu tangata ua talia le whaotanga ne fiaf. Amen. So se mea so alo ka o ia mai o unga e kauanga maintain. Ta pena foli tātou wola whātua tua. Amen. Vaenga mua whai taula tuspa ia. O le tuspa ia o le upulea le atua. Amen. A o lau whai tau ie te malama ai I whina ngalo o le atua. Amen. O le lona lua ia o le lau te talo. O le awala lea tātou te whaso ta ia I malita maa po Yesu Keriso. Ia po le nganga pa ia pe o ne talia ina le nea fiaf. Amen. O lou tala noa la ia te e ala ili te talo. Ia o mamau ai te me whailo ai. Whailoa ia te ia mea umanai te mana o ai. Amen. Tolu, ia tango e tau Yesu I se tase pe vona e talia ina Yesu nea fiaf. Langa I maua le pale o le tangata nā te maua le anganga E ave mo Yesu. Le whai mai eltu se whaalinga o le pale o le oli o I lātou nā lātou te maua ina nganga whaola ina nganga mo ia malona malo. Ia wha, ia awhai e o tausa ili se kalesia e te alo e te lotu ai ma via foile nā au ne so soani ia te oi. Amen. Ia o lea manopi tone pe awhi o lete I nei Wellington. A whai foi o lete I Stokes Valley. Ia o la ie foile kalesia Carpenter's House. Ia o lo iei au na. Lea lava se kalesia. Amen.
o lo laugaina ai le upu ma fola ina ai le upu o le fa'aoletaga ia afe iai te fa'alogologo iai ia e fesoasoani ai ma fa'atuputupu ai pea lou fa'atuatua mo ia ma lona malo ia ia le ali'i paiuga ia malo fa'afetai ia o le tantou fa'asoa lenā fa'aleagaga lenei afiafi talo lava i le atua ia halu pea ma le mana launa upu lenei fo'i vaiaso fai fo'i ma matau iā te i tatou ia fai ma se fa'amalosi'au fo'i le tatou fa'alogologo ia tapu'e pea le tatou ola fa'aleagaga i le atua ma lana talalelei haleluia ane aunaga manatofi matiute o tatou iai ia fa'apea lava ona iai le agaga paia na tataimua i tatou ia manuia tele le alo atu fo'i o si o tatou tunu'u ma le fa'amanatuina i le gata i lona tuto o tasi ia le taimi na fa'asa'oloto ai tatou mai lana o pulega ia mese fo'i le fa'amanatuina o le fa'atauaina o lana gagana ia nei fo'i vaiaso amen lausuga o lale ia toi fa'afetai atu ai na ia tatou sponsors o i latou o lo latou lagolagoina lenei auaunaga le Global Kingdom TV channel i le tatou nutimea fa'atasi ai ma le Global Kingdom TV channel toi fa'afetai atu ai sunga i whawhiangaiga o soma tua whawhine ia o lo komeni mai lunga o le tātou au nanga le nei e whiawhi ia ma tatalo a maleuso e awaiunga ia whaamungi atu le atua mo foi se nei va yaso tai o fo tātou aso malolo ia maua se aso malolo saunga le mu ia ma le whiawhia mai lele mana tua ifo Jerusalem ia Israelu lau tatalo amen tātou wama iatu le nuu o le atua, ia ai tātou talo paua leo tātou au penga tātou te oa i luma o le atua, pos tātou ngā luenga ina ia alo whangia i le atua, ia Israel, ia mana tua foisi o tātou atuno. Samoa pe on whamanatu ina ai pe whaatawa ina ai le ngana Samoa nei, ma yasu, ia mana tua i folan i lau talo le tātou whainga malo, ina ia iai alfi le mua o le atua. Tau maua, tau mawhainga le ti Apollo, e whaalave ma le petia ai le tātou saunga le mūse o tātou atuno. Ia iai le anga le lei o le ali. Ia, se soani atu le atu sama le tā whasoa le nea fiafi. tai ia o le Iunga. ai o le tatou pokalame se te talo le nea fiafi Hallelujah. fa'afetai tele tamā tua le tamā le alo ma le agana paia ua mai a le Praise the matau Lord. pusa e tuina mai fa'amalosi au e fo'i o matou ola ona iā te oe tuina atu le galuega mana le galuega lilo o lou agano paia e alu pea ma le mana lau o ai lau se tasi le ali'ie o le a maua se taimi e fa'alogologo ai ia fa'alogologo i le mana mai iā te oe ia fa'apea ona faia fo'i ni filifiliga tatau le ali'ie e avea ai le auafio Iesu Keriso e avea mali'i ma fa'aola fa'afetai tele lou fa'atasi mai ia le lou agano paia lenei afiafi i le nei polokalame ia iai pea manuia o lauafio i le gata ia te i matou uma o ona e o lo fa'apea ona fola lau talalelei ia mese fo'i le atua ia le fa'atonu o lenei fo'i aunaga ia iai pea manuia o lauafio i luga iā te ia o ane fuafuaga fai o lenei vaiaso ia tuina atu mea uma i oua'ao iai le sasaoga lemu ma le filemu o lauafio e ala i le mafutaga lilo o lou agaga paia e taita'i i matou leoleo i matou lu fafo mo le fale i sos fuafuaga ia e tumau a le vi'ina iā te oe lo matou tua ono Iesu Keriso lo matou fa'aola amene amene Amen. ia fa'amanuia le atua lenei fiafi ia ono sofa Iesu ia soifua Yeah, pa se fua.